Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Volongkom Aji Recreation Department along along chohai un-edet aphansi tharle unchot, chohai un-edet aphan ke tharle pon un-edet pusi lamki keklang. Asar kalidet atum TVDC chairman kehok alo chedengdun anta chevoi-et nangji kali putangte Karbi Rong Asar Amei atum pen sodak pen kachesong asai deng ponji. Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro atum pen arpu chelar pon amei paman pon. Karbi Anglong District Youth Congress lapen ke NSUI atum pherangke amei kangni. Dillai Police Check Post along rakhi hormu pen pen inut abangphu raikom sai kidideng kachingnang. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Phuloni Revenue Circle keparlo pon, Langpher MAC constituency keparlo pon angkang Volongkom Aji Irrigation Department alongle along kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi ketharle asai semi deng ponlo. Bonta labangso ketharle ke angton male ketharle pon lap kali. Lapu nat kepik acheso atum kardom hem an abangke palom tekangdetlo. Lasi non second phase ahut ke puthot labang kardom hem anta ketharle ponji aphansi pachini ponlo. Lapen ke Miya atum kedo hem anta tharle pon thusi puthot la Miya kedo hem an abangke kepik acheso atum kardom ahemsi puthot kekim kerang pon thuji pusi lam semi nangklanglo. Labangso alam arjulong ponsi kedamtang Vosik niphai 27 arni Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji lapen ke KSYC abitung atum pen adim aklong an humri damlo. Department angkang along tharle ponlo putangte khei dhorom langle pin pensi angton masi tharle pon lap nangpo. Non abangke Miya atum aphan tharle pon thusi Miya atum kedo hem an abangke puthot kepik acheso atum kardom ahem kekim kerang ponji puke aron masi kavelo. Lasi department alongle along jongsi tharle ponji putangte khei dhorom lapen kardom ahem anta angton masi tharle pon lap nangpo. Lapu Miya atum aphan tharlesi puthot kepik acheso atum kardom ahem an kekim kerang ponji pu along abangke chedon dodethe. Laso aphuthak nelitum kevangji arni semi sodak pen kachesong asai deng ponji pusi KSYC Edition Tokbi pen sodak pen pachini pon. তো গৈছো। কিন্তু নহয় না, মুছলিমো নহয়, হিন্দু কাৰণে নহয়, মানে বেদখলকাৰী, মানে বেদখলকাৰী। বেদখলকাৰী। চব আমি সমান কেনেকা হয়। মানুহ কাৰণে কেনেকা আমাৰ তাৰ কাৰণে বেয়া পাব, বেংগলী কাৰণে কেনেকা বেয়া পাব বা বিহাৰী কাৰণে কেনেকা পাব, মানে যোনটো ৰাইট আছে, ৰাইট মতে যাব লাগিব। নহ'লে চব মিয়াৰ কাৰণে খেদিলেতো মিয়াৰ কাৰণে আমি এগেইনষ্ট কৰিব। সকলো জাত এনেকে নহয় থাকিব না। লাগে, এইটো চব জাত আছে, কাৰ্বি থাকিব, কাৰ্বি কাৰণে ইয়াত যোনটো ইভিকশ্যন হ'ব থাকিলে, ইয়াত, কিবা ইৰিগেশ্যনত থাকিলে তো সিহঁতৰ কাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব। ইভিকশ্যন কৰিব লাগিব। এইটো মানে ঠিক। মানুহকেইটা এইটো ভুল কৰে যে ইয়াত আছে, মই জয় শ্ৰীৰাম, আৰে ভাই, ময়ো জয় শ্ৰীৰাম, মই নিজৰ ঘৰত মন্দিৰ আছে। মই জয় শ্ৰীৰাম, জয় শ্ৰীৰাম, এইটো নহয়তো, মই হিন্দু হয়। মই শিৱ মন্দিৰ কাৰণে মই পূজা কৰোঁ। কিন্তু মানুহকেইটা ভুল বুজে যে ইয়াত মানে হিন্দু মানুহ কাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব, মন্দিৰ ইভিকশ্যন কৰিব, মানে বেদখলকাৰী, মানে বেদখলকাৰী। মানে এইটো মানুহকেইটা ভুল হৈ যায় যে সকলো কাৰ্বিকেইটা আমাৰ বিহাৰী বেংগলী কাৰণে বেয়া পাইছে। আৰে ভাই, আমিও মানুহ হয় ভাই, এইটো ভগৱানো নাচাব না, এইটো কিছুমান ভগৱানো বুজা নাচাব মানুহ না। ভুল আছে। বুজা মানুহ ভুল আছে। ভগৱান মানুহ, ভগৱানটো আমাৰ কাৰণে নাচাব না। এইটো কাৰণে আপোনালোকেও বেয়া নাপাবি দাদাকেইটা, দাদা ভাইকেইটাও বেয়া Kedamtang Vosik niphai 26 arnisi lahai kepik acheso atum hem an kepik ketharle pon lapji aphan pachini ponlo. Labangso kepik ache hem an abangke puthot kepik acheso atum kardom hem ansi kekim kerang pon thuji pusi pachini pusi alanglitum pen pachini pon. হৈছে বোলা শুনিছোঁ। ৰাতি মানে এনেই প্ৰশাসনৰ কাম আমি জনা মতে 4টা বজালৈকে লাষ্ট, হয়নে নহয়? প্ৰশাসনৰ কাম 4টা বজালৈকে হয়, কিন্তু আমাৰ ইয়াত পুলিচৰ মানুহ আহিছিলে, প্ৰশাসনৰ মানুহ আহিছিলে। তেওঁলোকে আমাক ক'লে কি 6টা বজাত, প্ৰায় 6টা বজাত দেই, আপোনালোকে এই বস্তু বাহিনীবিলাক আঁতৰাই দিয়ক। এই জেগাটো আমি লৈছোঁ, ৰাম মন্দিৰ বনিব বুলিহে। মন্দিৰ বনিব বুলিহে কৈছে। এই জেগাটো আপোনালোকে 2 দিনৰ টাইম দিছে, 2 দিনৰ ভিতৰত খালী কৰক, আদাৰৱাইজ নহ'লে আমি বুলড'জাৰ চলাম বুলিকে আমাক এটা ভাবুকি দি গ'লে। সেইটো প্ৰশাসনে আহিছে না আকৌ বেলেগ মানুহ? প্ৰশাসনৰ মানুহ আহিছে, আমাৰ ওচৰত ভিডিঅ' আছে, কোন মানুহকেইটাই আহি পিনি আমাক কৈছে। সেইকেইটা ভিডিঅ' আপোনালোকে চাব পাৰিব। তেওঁলোক মানুহকেইজনে আহি পিনি কৈছে। আৰু তাৰ কেইদিনমানৰ আগত ৰাতি, প্ৰায় এনেকে 6:30মান বজাত, 6:30মান বজাত মানুহ আহিছে, আহি পিনি মাটি মাপি পিনি গৈছে। আমি এভিকশ্যন কৰিব লাগে। সকলো চবক সমানকে হক অফিচৰ কাৰণে ইৰিগেশ্যন মাটি ইয়াতে 1000 পৰা 1200 বিঘা মাটি আছে। এই বকলীয়াত। 1200 বিঘা পুৰা মাটি উচ্ছেদ কৰিব লাগে। 1200 বিঘাৰ বিঘা হ'ব। মাটিটো এইটো কিহৰ মাটি? চব irrigation department. Irrigation department. অ। এইটো হাইৱে পৰা কিমান কিলোমিটাৰ, কিমান কিমান মিটাৰ হ'ব? হ'ব? 300 ফুট আছে। 300 আগত পুৰণা ফুট। মেপৰ পৰা। পুৰণা মেপৰ। অ। দুই চাইডত 300, 300 আছে। দুই চাইডত 300, অ, 300 আছে। এইটো ভাঙিলে এতিয়া পুৰা সমান, কাৰোবাক পাট্টা দি দিছে, কাৰোবাক হোৱা নাই, এইটোতো নহয় না। আচ্ছা, আচ্ছা। চব ভাঙি দিব এক লাগে। সমান হোৱা নাই। অ। এক সমান হোৱা নাই। এক সমান হ'ব লাগে। অ। মানে ভাঙিলে দুই চাইডত পুৰা ভাঙি দিব লাগে। আচ্ছা। আপোনালোকে কি ক'ব ইয়াত? এতিয়া লাগিলে বনাই কিনে ডেভেলপমেণ্ট কৰক, কাউন্সিল হিচাপত ডেভেলপমেণ্ট কৰক, কি কৰক, কৰক। চৰকাৰে কৰক। কিছুমান এনেকুৱা হৈ যায় দেই, আপোনালোক কিন্তু বয়সীয়া মানুহ হয় দেই। মানে কিছুমান Karbi Anglong Autonomous Council atum pen tharle jili putangte angton masi tharle pon lap nangpo. Department alongle along abangke laso akhei aphan palomji, halaso adhorom aphan palomji puke aron masi avelo. Department alongle abangke anuttin dak kedoji aron avelo. Lasi ladak ke tharle jili putangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi dhorom lapen khei langlepin angton pen masi tharle pon lor nangpo pusi Volongkom Aji Karbi Lo Charli Asong atum pen semi sodak pen pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Sar Budhuram Lekthe, alangli aphan neli chiri pave lapen alangli chingki ave-o lapen neli pen chingki-o lapen, alangli aphan neli choro pilo. Seme neli kipu kangtung ba, kaleje kangtung ba te kachori kangtung abangke, lahai alongle along abangke ireng chibidun-e dei, ladak irigelo pusi eviction erai, komane ajati aphan langboi, komane pele langboi pu abangke netum kachidon thekthe, kali pulote netum ke, je chokchelo pulote je chokchelo pusi. Kachesong bo ave pa-el hing api bo netum ave kekal ahut netum aphan pabep un-e pusi. Sodak pen pachiri kangtung abangke lalo, lona ba lahai abangke stop lahai pusi, nangliphan sodak pen pachiri Dak, kolo sa. Dak pen mondir kim long ima kim longle nanglitum ahin pen. Dihin abangke chidonde dei. Jongsi along e kesong lo pulote ne pran seme chipiduji dao netum ke. Netum ove kibi de KSA pu alam avelo. Karbi ta de Karbi pu amen en pensi netum kachesongji dak del de pinlo. Netum aphan chirem dari, netum aphan chirem dari. Ahok ke ahok. Ahok ke ahok kachesong lo pulote netum de pran damji la matha de lahai abangke. Lasi reng chibilo. Vosik niphai 28 arni Karbi Rong Sar Amei atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Rong Sar Amei atum pen ningkan sirkep susi TVDC apharman nangchesonglo. Lapen non kechunji dokdok apor ahut abangke kedamtang Vosik niphai 23 arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi TVC chairman atum aphan kehok alo sitame pipajir ponlo. Labangso kehok alo kepajir pon along pen sitame rong asar kalidet atum pensi TVDC chairman apharman sitame chodengdundetlo. Lasonsi Kopili ahavar, Howraghat, Chinthong lapen ke kaprek kaprek ahavar along sitame rong asar kalipin atum pensi TVC chairman apharman sitame kehok alo chodengdundetlo. Lasi non alam thethepin pen rong asar kalidet atum TVC chairman kehok alo chodengdun an sitame chevoi-et nangji. Lapen non puthot abangke rong asar atum pen EM, MAC atum pen chingki chingvai pame pensi TVDC chairman kehok alo sitame pipajir pon thu pame nangji pusi choningri pon. Itum Karbi Rong Asar Amei pen TVDC aputhak nangkachesong nang an ningkan sirkep anbak nangplenglo. Lasi non kechun angdeng an nanglelo lapen kedamtang Aru achiklo niphai 23 arni si rong asar aphan panongsi TVDC a chairman ron ponlo. Lasi laso keron along sitame alangli CEM kaningje ateng matangte nelitum pen kachethan kachimum alamthe pen chairman ke rong asar atum aphansi pipo pu aputhak alam. Lasi laso chairman nangpironpi thek apot CEM sir aphanta choro parlo lapen ke EM, CEM do-an abangphu bangphi atum aphan sitame choro pajirlo itum Karbi Rong Asar Amei pen. Kevoiphit sitame laso angbong kedamtang Aru tarik 23 arni. So, a chairman piron along rong asar kali abangphu sitame hadak chairman apharman chedengdunlo. Lasi lason thakthak jong klok ni Kopili ahavar penta nangklanglo, lapen ke Howraghat penta nangklanglo, Chinthong, lason thakthaksi do-o, lasi havartin amen ke pulaplelo, lasi lason abang kachokche pusi nelitum Karbi Rong Asar ahin pen ke sodak pen pachinilo lapen ke CM sir aphanta laso aputhak alamthe chiningri ponlo. Athema bangso a committee along matangte PVDC along ke ningkan kethom pi pen nang tame ilitum a CM sir pangdaklo, rat angno tame ke chairman abang ke rong asar si longpo pu laso ateng pen alangli keklem pon abang abang choro parpiklo, kurvangthu. Pen ke la non kevangji lang kiron nangji dolang a chairman tame CM sir aphan chiningrilo je anuttin havar tin matangte constituency tin a MAC lapen EM atum tame lang pon chari pame nangji pusi nelitum chiningri ponlo. Lapen thu Mahamaya constituency along tame hala PVDC along a members ST kali atum sitame bang aso akhei atum amen kethap pon do pu asonsi karju ponlong. Lapen ke rong asar kalidet atum TVDC a chairman kehok lo chedengdun an atum semi chevoi-et nangji. Lapen jongsi chevoivedetlo putangte sai jokje pen Karbi Rong Asar Amei atum pen semi sodak pen kachesong asai semi dengpon nangkokji pusi Karbi Rong Asar Amei tiripi ameiphu Dhoromsing Teron pen sodak pen pachini pon. La rong asar kalidet atum an a chairman abang ke alanglitum ta mathasi laso a chairman a target kedeng abang ke chethan petsi kemeji pusi nelitum sodak pen chiningrilo. Lapu Autonomous Council along sitame, ad hoc along sitame chairman aputhak sitame sonsi dokoklo. Lasi laso alamthe puthot chiri yok tori aphansi non kechengsi pen le paklar pondak nang pusi nelitum CM aphan ta chiningrilo. Lapen ke jongsi non nangkeklang ison dobom pulote kesong nangkokpo pusi nelitum pini amei along ta cherai pon nangkokpo. Langpher ahavar keparlo pon Volongkom Aji Irrigation IB along Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro atum pen chepatirpi ponsi 2026 lapen 2028 apharman arpu chelar amei pado pon. Lasonsi bangso arpu chelar pon amei along semi ameiphu Ruby Singnar, dun ameiphu Surya Terang, dun ameiphi Serdhin Kropi, chunbang Pedrus Inghi, konchunbang Avinash Terang, dihin ribang Samphri Rongpipi, lapen kaprek prek ke-ongdung atum aphan semi arpu chepek pon. Lapen arpu kedeng atum an atum aphan semi mesen pen arpu cheklem pon pame pu pusi bangso amei along semi chethan chebum pon. Long live! Student unity, long live! Long live, long live! Khei kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro ameiphu Ruby Singnar pen pherangke thengno kaningje pon ateng ke non kevang seleng arni Langpher ahavar keparlo pon lo kacharli amonat semi ansose bongsomar atum aphan kangthur ponji aphan ke un an abang ke bor-i ponpo. Lapen ke lo kacharli ahem along an semi Langpher angkang along an abang ke humi dam-etji puta alangli ahin pen pachini ponthu. Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro arpu chelar pon amei along semi aluhi aman pen Karbi Lo Charli Asong tiripi ameiphu Biswajit Teron, konchunbang Ajoy Rongchehon lapen ke KSA aro arim along keklem abangphu bangphi atum la chetongdun pensi labangso amei along ardi chepidun pensi labangso Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro arpu chepek pon amei mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Itum along lamchak chepi ponlo. Nelitum keklem pongchengji lake education aputhak lapen ladak kopisi education kechokche do ba, joso aputhak itum a-school kahumri damji lapen itum ladak program thepi kedengji aphan itum chesik chedang ponpo. Lapen non itum puthot kevangthuji abang ke itum ladak waiting deng pen cheparai ponsi, laso jaivek deng pensi itum cheparai ponpo. Ano pulote itum ta non klem ponpo lapen non itum Karbi Anglong non a-situation kopi kesung do ma. Ladak Volongkom Aji aro along abang ke itum ajam nothipo. Non puthot ladak Volongkom Aji arong irrigation alongle along kopine dak ato kechokche dolang pu alanglitum ta chiri pahik pahak do pusi ladak alonglitum KSA Volongkom Aji arohi pen kai kai jadu thipo pusi ladak CBD athengno alanglitum aphan lamthe aro chepaklang do. Vosik niphai 28 arni Karbi Anglong District Youth Congress lapen ke NSUI atum pen Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along pherangke amei kangni pon. India detpi along NEET exam question paper ke-leak batai batai dotanglo. Labangso NEET asatlang ketokdunji aphan student atum ko-an lone kachepaduk. Lapen ke asarpi sarbura atum pen semi bang hem chongdatdun chot pensi osomar atum aphan NEET asatlang kepatokdunji aphan alanglitum pen ta ko-an lone akhidat chepadam nang. Lapen ke batai batai NEET exam question paper ke-leak pen ajok pensi student atum semi ning duk pen aphrang che-en ta bat penang an ke dotanglo. Labang ke Union Education Minister kechokche apotlo. Si Union Education Minister arpu pen che-o nangji pu pensi riso ejang atum ta thurpak pen batai batai nangchesonglo. Lapu-an nangchesongdet puvoiphit semi lapu anat non kacharibom BJP sorkar atum thangnat ardi en-edet lapen ke Union Education Minister semi arpu pen che-odet. Lasi labangso kachesong along abang ke riso ejang chot kalisi asarpi sarbura atum anta chetodunpak pen chesongdun nangji. Labangso kachesongpon along semi nelitum semi cherap chetodunpo. Lapen labangso kachesong abang ke ingtonte. Union Home Minister arpu pen che-o tik abang ke labangso kachesong abang ke ingtonponpedet nangpo. Labangso alam aputhak pen semi college school along an pen semi cheroktok amei semi pedodamji aphan ta bor-ipon pusi labangso pherangke amei along pen ningjepon. Jongsi resignation che-en-e tik ke nelitum labangso adharna mate nahok sitame dambom dobompo lapen labangso NEET paper kopilo pulo tangte, NEET exam kopilo pulo tangte kadokave sitame ilitum Arleng atum sitame kachini kenangsot. NEET paper pulo tangte labangso NEET exam ke lake isi doctor kecharli aphansi laso NEET paper ke kepatokdok entrance exam. Jongsi NEET paper jongsi pass pe pulo tangte ilitum doctor ke charli longle. Lasi isi important lake, isi important exam lake not only BJP sorkar atum ma Congress sorkar atum party alam abang ave, lake athe pi apotlo pulo tangte ilitum keso kachelangdam pulo tangte isi hospital along damlo pulo tangte doctor aphan ning chethe pamesi ilitum kedamji. Sitame jongsi NEET paper jongsi fail det ma cheat pensi chepapass det pulo tangte lake ilitum phere meme angtheklo, kecharli ahin pusitame phere memelo, athe pi apotlo ilitum ning chethe pame pen jongsi haladak hospital along dam pulo pusitame haladak kethekthe atumsi do, kethekthe lapen la sorkar ajoine sorkar pensi kelong, BJP sorkar pen quota pensi kelong pulo tangte, lason pulo tangte kethekthe pensi doctor keman pulo tangte lake kethek-o ke kalipo. Lasi isi kephere memelo labang ke. Lasi kadokave sitame itum Karbi Anglong parents atum sitame chini nangji, NEET paper pulo tangte kopilo lake isi doctor kecharli, doctor entrance exam. Lasi itum labangso abang ke chinivek nangji. Anke non kedamtang sitame non kedamtang along ta bang 12 suicide etlo, bang 12 suicide etlo. Labangso ke-suicide along ke adhe komane a-parents atum ke rit choklem chot, kheti choklem chot atum ta doji, komane ke loan cho-en chot pensi asomar aphan pathek nangji pusi ko-an lone pacharli. Loan cho-en chot, EMI chipi chot pensi pacharli, ne somar thek nangji pu pensi kepacharli. Tame non abang ke lason jongsi paper jongsi leak bom pulo tangte kopilo angthek kedolang ke kemesen non future aphan. Students atum a-future aphan langnolo lake. Lasi jongsi thekthe pulo tangte alanglitum sorkar solai thekthe pulo tangte resignation tame che-enlo. Resignation che-en nangpo alangtum. Jongsi thekthe pulo tangte alangtum jongsi accountability assure nangpi thekthe, jongsi students atum aphan a-future jongsi pame thekthe pulo tangte alanglitum resignation sitame che-en nangpo. Alanglitum pi apotsi kedoklip lang ate non. Non ke resignation si che-en nangpo mati alangtum. Lasi kadokave aphan sitame choningrilo, labangso media hoi pen kadokave a-parents sitame sorkar kopisi suli bom ma, lapen kopisi nonsi kedam bom ma, labang ke kachini kenangsot. Lasi la-an pensi, la-an pen. Dillai raikom sakhi atum pen arnivang sitame Dillai Police Check Post along keton kelang kiri kekruk asai keklem bom ason thektheksi. Kedamtang Vosik niphai 27 arni sitame Dillai raikom sakhi atum pen keton kelang kiri kekruk asai keklem bom apor ahut ihum akar AR 224447 Dimapur anat pen kevang bom ahut pasangdunsi labangso akar along sitame raikom sakhi atum pen kiri kekruk asai dengponlo. Lapen labangso akar along pen sitame plastic pen keborhet bom 43 an longponlo. Labangso plastic pen keborhet along pen sitame raki ahormu mate ganja lin 4 la gram 5 an longponlo. Labangso ganja ador lakh 2 an ador doji pusi raikom sakhi atum pen pachinipon. Labangso ganja labang ke Dimapur pen Arunachal Pradesh anat kepon bom ahut pensi Dillai raikom sakhi arideng sitame chingnangcheklo. Labangso ganja pen kachinangchek abangphu Marin Stephen Chiutin, arta 49, Bengaluru asor pusi pangthekponlo. Labangso ganja pen kachenangchek abangphu aphan semi Dillai raikom sakhi atum pen cheparidengponsi pathekthapon thotsi karju pater tovar sai semi dengponbomlo. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, si dome thakme, kardom.